two, one, two, three, go. Ay, buenos días, mi gente bella de YouTube que nos está viendo. Esto es lo que les quiero comentar, que hemos comprado una nueva lavadora y pues aquí está. Véanla, hoy no me tocó lavar a mí. Ay, no aguanto esta vida de pobre. Ni me vayas a traer ropa tuya, que yo ni te pienso lavar esta ropa. Todos los cueros de mi marido ya no quieren. Ya. Así se lava en El Salvador, gente. Así, pues sí. Así se lava. Pero bien me lo decía mi mamá. ¿Para qué te vas a endamar, hija mía? Te vas a estar lavando, como que. Yo por eso no me he La soltera casado. y no lava. Aquí me va a echar los trapos para que los enrizo, me los tiene ahí, ve. Me los enjuague. ¿Y qué tenés en la...? Mascando la bolsa de lejilla, la que le quité el pedacito. Así. Todas las mujeres que... Permítame que no agarro ahí. Todas las mujeres que lavan y rompen la lejilla y quedan mascando la puntita que le quitan de la lejilla. No inventes. Ay, no, ya viene mi tío ya a dejarme más pescado para liñar. Qué valor. Les vamos a enseñar No, mejor ni me hable, tío, ahorita que estoy atrás. cómo limpiar pescado también. Quita eso vos ya, Espérate quitamos. que este cuero todavía le falta. Este cuero todavía. Cállese, tío, que estamos grabando. Ahorita me siento brava. Hablemosle. Platique con mi mamá. Miren, la verdad. Y Chuco lo trae, tío. Porque no cortando lo vamos. Bueno, aquí mismo se va a ir después de que lava. Ay, no creen ustedes. Ya no voy a lavar, ahorita voy a hacer este pescado que me precisa más. Para que vean, de lavadora me pongo a desviseradora. Esta vida ya no. Así es la vida de Ya uno. no la aguanto. Ya. Qué valor. Y viene mi pillo. Mamita, mira, limpia el pescado. Aquí están las tilapias. Ahorita las vamos a limpiar. Miren qué bonitas están. Después voy a continuar en la lavadora. Ay, ya me enchuquilló las mantas, mamá. Ay, quitemos estas mantas de aquí. Ay, mami, ya se le arruinaron estas mantas ya. Con chuquilla pescar. Miren, qué vivitos. Vivitos y coleando. Vivitos y coleando. Ahorita lo vamos a limpiar porque los vamos a echar un pescado frito con la tilla. Ahí viene la tilla. Entonces, ay, perdón el juegueado, pero es que esta vida ya no ya. Me traen una cosa. Ya lavé los trastes también. No los enfoco porque están todos feos. Pero con todos estos youtubers es que voy a salir. Voy a comprar mi lavadora porque yo ya estoy fundida. Y ahí me falta todo ese chirajero ahí. No, señores, esto no es posible. Bueno, gente, espero les guste este video. Cómo lavar. Multiusos, me dicen, pues. Lavo, aplancho, todo hago yo. Y la Tania solo graba. Ya no, para la próxima ella será la que va. Bueno, que la voy a grabar limpiando el pescado. ¡Corte! Ah, chinando, apúrate. ¿Y con ese corte se va a ir? Sí, corte. Limpia pescado. Ay, no, es que eso lo vas a limpiar vos, mamita, en el otro pedazo. Apúrate, cortate. Bueno, mi linda gente, ya la lavadora se fundió. Lavé trastes, barrí, lavé ropa, como pudieron ver ahí estaba lavando el pantalón de mi marido. Y ahí tengo todavía otro poco, ay, perdonen la mascarilla, pero ahí tengo otro poco que tengo que lavar. Pero ahorita vamos a ver a la modelo afroamericana internacionalmente traída desde Brasil. Ay, no, mamita. Afila el cuchillo, mamá, afila el cuchillo. Afila con los dos, mamita, con los dos. Con los dos cuchillos. Ajá. Toda una desvisceradora, limpiadora de pescado. Verán la cara de emoción. Que ella le emociona limpiar pescado. Pronto saldrás de pobre, hija, y vas a tener una máquina para limpiar pescado. Vos todo máquina, man. Ay, pues sí, mamita, ya está. Ya debería de haber, hija, debería de haber, porque ya es demasiado, ya esta vida tan cansada que los ha tocado. Ay, a todo mundo les ha tocado una vida. Gracias, saludos a todos los que les toca una vida pesada. A los que limpian pescado, a los que lavan ropa, a las amas de casa, saluda a la Tania. Sean fuertes y sigan lavando. Saludos. Sé que esta no es una vida, no es una vida fácil, ha sido una vida difícil. Más que todo estar sacando la tripa de estos animales. A ver, tira el pescado, vos, tira el pescado. Llora con la tripa. Ah, no, no lloré.
Así que ahí está la Tania. Esto es difícil. Vean su portacepillos y su portapasta. Mi mami Ella dice que hay que recicla, reciclar. así que es una buena opción para que También usted... en las plantas hago eso. En las plantas también recicla botellas ella. Y pues aquí está esta mujer luchadora, limpiadora de pescado. Los pescados vienen vivos. Ah, Es que vienen vivos. vos platica con ellos que se calmen, que se tranquilicen, mamá. O te tranquilizas vos porque te van a espinar, hija linda. Y ahí, ¿cómo estás realizando el corte de pescado, hija? Pero ahora dices, Ay, qué explicación más bárbara. Señores, ese es un Ay, pescado. véanlo. Ese es un pescado limpiado por la panza, rajado por la panza. Raleate uno, hija. Hace un raleado. ya fracasé. Apúrate. Con La estos tilapia. cuchillos que tienen. Ralea la tilapia esa grande para que tu tía se la lleve y la haga así frita. Pero un desastre. Vos a ralearla, si la jodés te la va a cobrar mi tío. Raleate pues Ay, rápido. no, ya, rayate. Raleate, tilapia. ¿Y por qué le pegás? ¿Por qué le pegás? Para ver cuál está más vivita y más. Así se pulsean los que están más vivos y los que están más muertos. Por Ah, eso. Ay, no fracasé con esta mujer. Ay, no. Dios mío. Bájame Ah. una piedra, mamá. Dale con el cepillo, mira, dale con el cepillo. Moriste. Vaya, ya. Estás muerta. Ya está muerta. Ay, no. Dale, raleala. Es Kamala. Es Kamala. Que me caiga más que estén vivos. Ah, mira, los cuartos. Eric. Un saludo, Eric. Saluda hasta Argentina. A Alejandra Mancilla. Hasta Argentina. Dice que es de Argentina. Un saludo hasta allá. Hablar en argentino, vos. Yo no puedo. Con la S Habla final. vos, enseña. No es ese, es ay, no sé. Que nos comente Alejandra a ver cómo Que es. nos Porque comenten en Argentina. sí, que nos hable alguien de Argentina, porque no podemos, uy. Ahí está la licenciada en desvisceración de peces. Ahorita ella va a hacer un raleado. Un pescado raleado, o sea que lo va a rajar por el lomo y lo va a extender todo. Que estos cuchillos, po. Toma tus cuchillos y andate, mamita. Yo me voy. No, mamita, ay, quietazo. Ay, no, mamá. Rajalo, después le quitas la escama. Bueno, que tenés que hacer todo el procedimiento de acuerdo a cómo se hace el raleado. Ya estuvo, hija, eso ya cuando esté raleado se lo sacas. Lo que quiero yo es que le hagas la cortación por el lomo. De aquí quiero que... Ay, yo fracasé. Mira vos estos cuchillos. Ay, no, mamita, tienen más filo mis dientes quebrados, vos. Mamá, Arruiné el pescado. la Tania está jodiendo las tilapias. Ay, pobrecita. No crean, no voy tan mal. Pero que no Gran confío. cuadro que le dejó en la cola. Tenía que empezar de más abajo. Vos dale, hija, seguí que es tu cocinación. Dale. Bueno, señores, ahí tenemos a la licenciada en desvisceración, la modelo internacional traída desde Brasil, tratando de longear un pescado. ¡Ja! Y ¿no le quieres sacar una lonjita, vos? A una tilapia, sacarle una lonja, vos. Arruinamos el pescado de mi tío. Ay, vos no te crees capaz, no te crees capaz. Mira, fuera Bueno, mi gente, ahí nos quedamos. ¡Apúrate! Y si no tiene filo, vos. ¡Dale! Ay, no, mamá, vos. Raleada, pero al final del video vamos a poner la foto de cómo la dejó. Porque si no, se nos van a ir 30 minutos y esta no Sí, va. es que no tiene filo. Ñay, ¿qué es lo que no le puedes hacer? Ahí va mi mamá. Qué brava mi mamá. Ajá. Para que veas. Está brava conmigo. Es que no pudiste, mala que la estabas deshaciendo. Así es el pescado raleado. Mi mamá salió brava ahí. Así se mira el video porque para que vean lo que sufre uno. Ah, por favor. ¿Y Brava. dónde está lavado el Sí, supo? está lavado. Ahí va con vos. Lavado. No, mamá. Este chorreo de pescado lo tiene. Lo chorreaste, mira. Me va a tocar volver a lavar. ¡Qué valor, vos! Salud, gente. No olviden suscribirse a Blog. ¡Qué brava mi mamá! Y ay, ¿para qué se ríe, mamá?
mamá. Ay, no, gente, con mi mamá no se puede. Deje de seriarme la ropa, ve. Usted vaya a atenderla. Pues estás riendo de mí. Ay, no, suscríbanse porque voy a lavar otra vez, ve. Sí, me salió caro este video, ve.